Programanın kapanışında temsil edilän proektlerin arasında bulundular informatsional tehnologiyalarınnan baalı proektlär, psihologiya odasını açmak proekti hem taa başka temalara görä proektlär. Valentina Adjem, Bucak kilim iniţiativ grupanın öndercisi, gagauz imeklerinnän baalı proektini açıkladı. Сама идея создания этого гастрономического кластера — это идея нашего МИГа. Она направлена на объединение локальных Gastronomiya uurunda proektinin baş needi birleştirmää erli mal yapıcılarını, ustaları, restorannarı hem başka uzmannarı bu uurda. Biz var neylän gururlanalım, ama biz bunu yapamêêrız. Bizim komandamız savaşacek bu işä yardımcı olmaa. И благодаря этой идее, я думаю, что и благодаря вашей команде мы сможем реализовать и получить результат. Oluşun süresindä temsil edildi proekt, angısı baalı psihologiya uurunda yardım etmesininnän Fidancık reabilitaţiya merkezin uşaklarına hem onnarın ana-bobalarına, nışannadı merkezin öndercisi Valentina Kuznetsova. У нас была такая идея создать кабинет психологической помощи. Bizdä vardı bir ideya, kolaylıksız uşaklarımıza hem onnarın ana-bobalarına deyni psihologiya yardımı merkezini kurmaa. Bizdä merkezdä bölä bir oda var, ama orada lääzımnı tedarlıklar hem koşullar yok. Методического материала. Programanın gerçeklemesi süresindä paylanannarı proekt menedjmentinä üürettilär. 100 kişidän zeedä kouçing laboratoriyalarından geçtilär. Üürenmeklerinin çıkışı gibi oldu 14 proektin yazması, angıları şansora hazır Evropa Birlii fondlarına hem donorlarına gerçeklenmeyä temsil edilmää, nışannadı Çivita kurumun uzmanı Alla Levitskaya. Оказывается, когда есть люди, есть идеи, есть энергия, то находятся и партнёры по развитию, и находятся источники финансирования, и всё это как-то вы Açan var ideyalar, açan var insannar, ozaman bulunêrlar partnörlar hem finans kaynakları da. En ilkin biz 10 proekt düşündüydük yapmaa, ama bitkidä bizdä 14 proekt oldu. Edisi onnardan şansora finans kablettilär. Хороших проектных заявок, из которых семь поданы. İmpakt Gagauziya gerçeklener Estoniya devleti halklararası ilerlemesi merkezininnän, Çivita kurumunnan hem Moldova devleti hükümedinnän. Proektlerin taa çoyu cümnä uuruna doorudulu, nışannadı Gagauziya regional ilerlemesi agentstvosunun başı Tatyana Donçeva. Это проект, который профинансирован эстонским агентством. Bu proekt Estoniya devletin ilerlemesi agentstvosununnan finanslanêr. Proekt bütün devlettä hem Gagauziyada gerçeklener. Biz onu gerçekledik Çivita kurumununnan barabar. Proektlerin taa büük payı cümnä ilerlemesininnän baalı. Onnarın arasında alışverişçilik, Fidancık kurumu, karılar biznestä, infrastruktura proektleri hem taa çok başka proektlär. Proekt 3 ayın süresindä gerçeklendi. Çıkışların uuru sevindirer, nışannadı Çivita kurumun enerjisi Stella Koropçanu. Все те идеи, которые были сгенерированы на протяжении этого очень короткого времени, Bän eminim, ani hepsi ideyalar kısa zamanda gerçekleneceklär. Onnar gerçektän taa üüsek uura kaldıraceklar Gagauziyanın hem bütün devletin ilerlemesini. Proektin çıkışlarını yaparkana onun önemini Moldova devleti infrastruktura hem regional ilerlemesi ministrusu Vladimir Bolä nışannadı. Bu olayda o videonun yardımınnan sözünü tuttu. Astăzi încheiem oficial proiectul Impact, UTA Găgăuzia. Un proiect care a demonstrat că dezvoltarea regională începe cu oameni pregătiți, parteneriate reale și reguli clare. În doar câteva Büün biz İmpakt Gagauziya proektini başarêrız. Proekt, angısı gösterdi, ani regionun ilerlemesi başlêêr insannardan, angıları becererlär hem isteerlär kendi devletinä hem regionuna faydalı olmaa. Bu proektin halis çıkışları var hem ötää dooru da olaceklar. Pentru a fi finanțate și implementate conform standardelor europene. İmpakt Gagauziya proekti bütün devletä örnek olacek. Proektlär hem bilgilär, angıları avtonomiyada işledildilär, 2026-da Moldova devletinin başka regionlarında da kullanılaceklar, nışannadılar proektin uzmannarı. Alöna Terzi, Veçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.